Amüiba Tsingrang, nü nengsenung khütang ade khing tunüo nü atsa yanglilümnü jingliba Tsingrang. Bekhyah apüm la nünü ihrü müire ko tore khümcho yoba jüre. Tu thsadaro hütsü apüm nünü müwacho chikhire nü nengsere. Uwa Tsingrang, hiba amüsa nyümong arangcheh khüdula jünirü ko jünilarü adrong nü mübünyenge mümübüchehba atsa arüh phamüling lümtanü alongri surola likhangnung. Nünü arüh khothing ko nünü arüh trong ko rükong. Tange nünü lede müiliba hila nü santi khütoi hiba amüsaba kuyonglang rochehnung tsü nünü lang khangru jüko nü nengsere. Adedinü dikeh nü yu khüdu nyichonung müküpde, ih tase müze akang nünü müsacheh jüba Khrista nengla nü yu arangcheh nü chahnü hi müchinung ako ihrü arorüh apüm lasih king nünü khangdu jücho khu nü chahnü müwanung amüla ngunung nünü tro rükulang nangba sure tase chingcho dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Chünye Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho. Akhudiba Samuel akhi 25 lanü throcheh lile. Hi ihsanü lede khiyaba Bible khüdu due hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü hita First Samuel chapter 25. Arüh anyülanü hita khi jovanung. First Samuel chapter 25, verses 2 following. Hütsüla nyüh khüdu Kaleb tsutu lanü aningnü Nabal licho. Abi Moab yangdi lanü ko abi yo Karmel shenthen alih khüdu licho. Abi yo san 3000 ko miza 1000 licho ko abi te alirü thsacho. Anitpü Abigail tsü atsa te thsacho ko atshetsa ta apu tsü khütang azi tsatsa thsacho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Adrongbi nyitsarü atsa yo atüzü khütang bichi yutsirüti amüwanung khütang ngure. Ako nyitsarü amütsa atüzü khüdunü Judas Iscariot roh-i, Nabal roh-i, adrong lile ako arüh chahnü atüzü atsa mükhechochehnü khutsire. Hütsüeko chünyela ihsanü ade khüi Bible khiko Nabal hi nengdang bekhyah khyonü nyichoko hiba amübükuh lanü za tsinung. Ihsa amübü za shopü shisa phale wünung tokan apüm khangdi lile tu pathsa tsatsanung mühle, kunuti nengdang müla ihsa turüti nengdang tu pathsa anyizelang amübü pathsa mühle, hütsüeko bekhyah khikya nengdang dangkhidangnangnü yingsoh nyüre. Hilanü yunü khüdu amüsitsa Nabal ako changdanyüre hila jakehba amüsitsa Nabal, foolish Nabal. Hi nyitsarü abi nengdang changda wüde hila alang thüre ihsanü khütang tsitsa ngunung abi chah kehba. Atüzü Bible la yoba tsü Nabal tsü alirü sitsa phalerü business wala Kaleb hung lanü Bible la ihsanü khiko. Pümdrong la mütsa Nabal tsü azi amütsa amükhyu yongkha yongrü yupe müraseba akhakeh ko amüsitsa licho. Hiba Nabal chah kehba jiyeti tsü hütsüriye. Khüdubi lümthingde la ihsanü yuje la müngu tange Abigail tsü khüdubinü atsa atsa athingnung atsa khila yula khüdubinü atshetsa lüpcho lümpisa lazarü khüdu thsa liko ko khütapü hila thingbade pümdrong amütsa hütsüba tunü azi tsatsarü amükhyu yongkha yongrü yupe müraseba hütsü chah lakeh akhakeh amüsitsa kula lazarü atsa atsa khütaba khingchonü ang ako ihsanü lümthingre. Ta amüi ko yoba tsüla ayonung müko, tu khürü-i khüta, tu lapinü, Abigail tsü Nabal-nü müshase khyüchonang, arühnü tu müdheroku, ihsanü lümthingde la, hütsü kula tu khüta khingchorü, ako mii lümchehre, tangi tu tikehko, hütsü apüm tsü ihsa apümnü müyo khangcheh. Akhi kyalangnü, lede yuchiro choroh-i atikehcho tsü hitai. David, abi yangthsarü thsanung nengdang, Abüdongba-nü throchehku, tangi abi bekhyah ro mücheh. Saul khehla zehle, hütsüeko abinü, abi monoti tsimüya nüpü rangmülang, wü hütsüla kem amüla thsanü hütsüla liko. Hütsü bekhyah arüh liba amünyi tsü luthsa phitsanung atsa, san yangtsunü nümungnung atsa, mükyah atsa thsachonü, luthsa phitsarü san, mahkhang misü miza kangrü apümnü wüpü, David liba mütümla tsü, arühnü luthsa phitsanü san nyanü pehjücho alirüti akangrütinü. Hütsü bekhyah adrongbi luthsa phitsarü ko santi tsü David mülungnü khümchocho licho. Ako arühnü müdhele hütsüla liküpnü David mülung hütsüla lile ko arühnü hütsüla libati apüm tsü khümcho yoba jüleba tsü müdhele. Bekhyah sakola Nabal ko arüh kukhi tsü khüdubinü alirü ako arüh san, arüh miza tsüsü hütsüla wü kangsohku, bekhyah apüm la khümchocho licho. Khode Israelrüti mahkhang kyang rocho kyonü, san miza amnü müjüp kyang khode chichonang hütsü Israelrü nengdang mahkhang bai. Hütsülanü amnü müjüpnü hütsü i müchiba tsü business atsa. Hütsüeko Nabalrü tsüsü, alipungrü tsüsü, san miza amnü müjüpleba tsü müdheku, hütsünü David-nü ihsa tsunung yongnung nengdang, Nabal yang wüng ako ihsa sü, arüh misü miza thingirü, san thingirü, khümchonü yoba jüba yola, zirü tsü. Tuba tsü ako shalü müthsanungnung, wükonü ihsa tsunung yongnung ching ako müdhechacho. Hütsütade, yu amütsa amükheu yu adrong yochoba ihsanü Bible khijoba te ngunung. Akola hütsüba yu yo yade kulirütinü yuchiba Abigail tsata khürü wüko anyizelang rode. Nüpütongbanü David sapaiti khütang mükünyangsohko tsiko adela ihsa atrorü mülirü thsae ako yo lile Bible la atüzü. San tsü abi amünyi lile ako thinye jünung shulüm, hütsüri khümcho jünung shulüm atronung mülinung thsae, ihsa la tsarala züdunung thsae ko yode, Abigail-nü tsatsanü tsuba yongba chiya atsarong nüm yoba jüba, bijüba wücho, ajenü nyümong khau David ko abi monoti, tsimüya, noko Nabalrü kukhi changsohnung royade Abigail-nü khümchochoba, hütsüla yukheh akhikya ihsanü lede yuchi rore. Amükheu, ako yoba tsü, yu tsü, mahkhang hütsü anyinyanung mah. Amükheu ko yoba tsü, jingja nü thoko, nümüsuchoba mah, tange. Tsünü, turütinü tsünü, nümüsuba, nü ko ikyoba, hi atsa. Asusu nyitsarü tsü thri romi kyo, nümüsuko Nabal tsü. Müchi müchüm, chalo hilorü mah, sako shangrü roh-i, zichehcho, ako sako nyitsarü apüm müdhele, tange, choba la, nguchiba la, alümthingba, müliba, nguchide, ako chode, thsade, amükheu, ako tsire. Ije tsü atsae, ije tsü lüpcho tu patsa müchi müchüm mah ta, ihnü müsü müsü zi tsatsacho, ako lüpcho la, nguchi atsa münguchiba wüchonü, ih atsa tsü khali ya amükheu nyitsarü, ako yochoba ihsa apümnü müdhe lile. Alümthing müliba, tusü mülümthingba, müsü müsü tsoyonü. Züdurü hitari amükheu nyitsarü tsünü, nguchi amütsacho apüm, nguchirü ko chorü, ako amülung thsangyangjürü, kukhi thsangyangjürü. Kümüteo, Nabal turü tsünü, Nabal te tsü amüsitsa, amükheu, ako la aning atüzü mütsikehjüba linunge. Tange apu jangjang tsü nguchi tsünü hütsüta chürocho. Tunüo Jihudarünü arüh yangthsa nünü thsaba khüdu tsü, nyüh khüdu mütsa khangla abinü tu nguchiro hütsüba tsü nickname chokehjüre. Ako nickname chokehba tsü riwürü nguchila sü ihsanü ngu lile. Josef te Barnaba ako tsicho. Josef ta Barnaba khai atazü, Barnaba atazü tsü tsachiba tsurü. Abinü apüm te tu mülüm lide, ai hita nungnü, hita thsangnü, hita thsangnü ko tsachi abinü lüpchola khütang tsü nguchichonü abi neng tsü Josef mah pü Barnaba tsikehjübai ko atsa nengdang tsichoba. Ihsanü müdhe lile ko Nabal khyang sü turünü la aneng atsa tsichoba linung tange hütsüla lirü nyitsarü ko yonung, arüh shangla ko yonung. Amüsitsa ako tsichocho abi khyang tsü, abi neng tsü amüsitsa, amükhyu ako tsicho. Nabal chah kehba chiye thüre lile, ako hütsü ihsanü ade nyichoko. Tange hiri thüre yola lang anyüh chiye anyüh du ihsanü nyichonung müküpnung, bekhyah akhi kya kala, number 1, abi chah kehba chiye. Atsa kang zichehde amükhyu kangba. Hi Nabal chah kehcho. Abi tsü turünü khüta turoh-i kangchehcho ayonung müko yukheh apüm tsü mümüdhe. Ta khode abi zichehcho, abi alirü, shitsa phalerü, lüpcho müdhepü. Ta apu jangjang tsü foolish, amütsa kangchoba, amükhyu kangchoba. Sünü müdhecho, anitpü, atsa atsa la tü, lümlong lila tü, asitsa la tü, Abigail tsünü, apu ani tsü, Nabal tsü, zi tsatsarü mütsa nyesü, abükyü saying kangli atsa tsünü rüsenü, lümlong chonü, alirü kangsohchosü, sünü müdhechorü. Abükyü tsarü chonü, apu müwacho, sünü müdhechorü. Ako alirü kangbecho abi tsü, khüdubinü atsa kangbecho, nyitsarü adrongnü atsa kangkhangla o. Nyitsarü adrongnü tu mülüm likonü, khode nü pümji atsa la karo benungnang, khode nü position thsanungnang, amükhyu kangbeba, müla müshibeba, mütse müla beba, nyitsarü chah, Nabal chah kehba, chiye hütsü kehle. Abi tu surola lipü tu atüzü Nabal tsichehchonang, aneng chah tsikeh, ako Abigail anitpünü yo lile. Hütsüeko, aro chongcha, aro azadenü, chongcha lipü, khode atsa kangrünang, shangrü müyangrü la nü chobeba. Mütse müla, akhanglang la, shangrü mii nü chapü, müthedarü mii nü chapü, pümji atsa la, khüdu konü la, yu mii müchoda beba, yutsirü adrong Nabal chah kehba chiye lile. Ite shangrü khürünü, aya, yu amütsa mah bala, ihsa müyangrü hütsüvi sala, nguchi atsa la khüdu la, phone la chodanung minü, müchong khüdi phone chodaba tsü, hita ko chodare ihsa. Tange ihsa shangrü sala adila phone minü, hita thekehba, ai, tuo. Phone mii choda dala tsünü, ai, khütsüla müla müshi mütse müla, ali te khingrü, ako ite shangrü khüdunü, phone chodaba, hita mah ang, hita mah ang ko chodaba mah da, hitaba, ai, tuo, khüta cho, tuo, ako choda müsulerü, nünü sü ngurü münguro, ako yochoba yu, ihnü ade, lümcheh rorobai. Khode tsa kangro, khode Abüdongba-nü tikehchehchoro, hütsü nü chapü, ali te khing, akhi amüdhe, ako abi yo prestige, abi yo qualification, abi yo lüpcho, athalang khüduba, amilang khüduba, hütsü chah thingkeh konü, nyitsarü khüdu akang libere. Hütsü kyonü, ihsa Nagaland la, yu amütsa, tange, she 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 yangnung rochoba, parü nyitsarü. Ako tu mah shitsa phale ai kya la hariri, kuza khüdu la nguchi yacho khali, khüdubinü tikehchapü, khüdubinü alirü ade khingkangpü, minister sahab babu apümnü ram ram thsaba lichoba. Abi nyitsarü amütsa ko yorüba mah. Tange arüh shangrü müyangrü tu khüta surola lirünang hütsü mümüdhe. Sahab baburü kangrü tsü alilang müthingchacho, nyitsarü adrong lile. Hitari tekyo, Nabal tekyonü, ako yongyarübai. Hütsüeko, Sam-nü müchap bekhyah David-nü. nyüthre, müdhecho, chingki chingnangnungba, tsuyongnung, mahkhang bekhyah eko, jüririe. Changta rire kü wüsohcho. Nührü kukhi la mahkhang bekhyah, nührü Christmas bekhyah, shaka mahkhang lang, tsuba yongba, atsa müpseh, khyüpülung bekhyah, khürünü, ai, hütsü mülio ko nüte chinglang la, nünü jüririe re, jüriri. Hütsüeko David-nü sü müdhele, Nabal tsü, san nü müchüp yale, lango la atsunung jünung e, adela, business bekhyah, mahkhang bekhyah ro chire tsüba, müdhechacho khali, changtaba bekhyah, müchangtanyeba, akhake, Nabal. Akola hütsü khunü phamüling hirochoba ihsa apümnü müdhe lile. Abi licho chah ngakehpü, abi kuthsi michah ngakehpü, yu amütsa adrong mütrah müringpü choba Nabal ihsanü arüh thüre ko thüre kheh la hita khinung thalinü. Verses 10 and 11 hila hita yonü lile. Ko Nabal-nü achangka la yocho, David, abi sao. Ihnü khodesü abi müyuchiting. Chünye ata atichirü ayurünü limih jingko. Tuepü ihnü ih hümdhse kih ko shunü müjüprü khyang müpsehcho shu kyo khüdenü rochonang mümüdherü khyang tüpnung ako yonü lile yutsü amüla. Ihsa yula ihnü iba tsü tela tha mühle ta Hebrew original Bible la müyü pi tha lile ako hütsüla yoba tsü. Hita yo lile, ih hümdhse, ih kih, ih san shu, ih san nü, müjüprü khyang tsusohnung müpsehchoba lanü, khütapü, tsichi rümchirü, hiri nyitsarü khyang tüpnung, müla müshi yochoba, alirü kang la müru thsa pehcho, alirü kang la akhi amüdherü kang la, limih müthingba, ali müthingba, ninglang tu thingtse müsuchoba, shangrü müyangrü nü chobechoba, kurüm kushi nü chobechoba, yutsirü adrong Nabal kyo lile, müla müshi tasanü, sününü kehchehcho, Abüdongba-nü achangka la tu nguchicho, nünü yuchinung, Tsingrangba-nü müwajüchoe, Tsingrangba-nü nü kehjüchoe, Tsingrangba-nü trochoe pü Nabal-nü mülümjung. Tanye, abinü apu jangjang thsadu nguchichehcho nguchoroh-i. Eyang. Jisu limih la roba hi, apu nengdang rochoba mah tanye, amünyirü nengdang rochoe ko. Jisu limih la roba tsü. Amünyirü khyang akang khakhuchehjünungba rocho. Paul-nü sü Philippi lithro te hita yonü lile, Philippi 2 arüh 3 la. Itenü aparü tsü awüba-i pü. Nütenü la aparü tsü awüba-i pü khiching ha, tuepü mükhi münguro, tuepü mükhi müchoro. Sako nyitsarü, sako Tsingrangba-nü thrichoti, Nabal-nü David mono, David mükhi mücho, yu amütsa yocho kyo, hütsüroh-i müthsabai. Abüdongba Jisu Khrista jingte, akoh ngun ola mütsa kyo, Abüdongba-nü tu müwajücho, hütsüla künyangnü azikyah kang liwünung, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yore. Ih tu mah, ih mülung la zirü tu mah, ihrü tu mah, ako thsaba nyitsarü hitari Abüdongba-nü müchehchochere. Tu mah licho thsae, Nabal tsü, tu mah liba akang khüdu ta amülung la ze. Anitpünü thsachinü alirü kang, atsa kang la müla müshi pehchoba. Ihsa, yutsirüti, amülung la zecho, nü lithro la zecho khu, ako nü akang hütsü khunü mülichiba, Abüdongba-nü lang atsa khangthu jüba, Abüdongba amüwanung nührü kukhi la poyo müsuba, hütsüla nü zikeh zikeh tside, Abüdongba khyang anengse cho wünung mahla Nabal tekyonü, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Nguchi ngu, business la akoh ngu, akang jingdang khütang tsape, aparü tenü la amichahba, amungthiuba kangpe, Tsingrangba-nü hütsüta nü nükeh chanungnung, amüwanung la tashochonü. Amüwanung la künyang kashi tasa khangnü, Abüdongba-nü nükeh chachoe, ko abi khyang du anengse jangnü. Ta khode, ihsa yutsirüti, alongdi mülilicho NPSC la, UPSC la, nguchi nguko. Alongdi mülilicho permission nguko adela. Adela azirü sapaburü kangko khanglang yongkha yongmüsurübai. Ihsa yutsirü Nagarü. Chi shaja müsurübai, zikehnung shulüm. Müla müshi müsurübai, müthe müla müshi müsurübai, khüdupinü. Yu adidi, mütü müringpü, abi licho kangcho aichi, cho müsurübai, tange wünü, Nabal du dikehcho, ihsanü yuchironung. Hütsü roh-i ta thsanü, Nabal roh-i ta thsa. Atsa mah ko, atsa mah. Tsingrangba-nü nü keh chüchücho, nü nguchi ngusohba, nü ade khaiba nguchi la yaro Abüdongba-nü trocho, nünü mükapcho la, aparü adrong mükapko ta müngu. Nü matric pass ta ko, nü class 12 pass ta ko, Abüdongba-nü trocho, müla müshi ta thsanü. Abüdongba Jisu Khrista lümcheng. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu. Khode nguchi atsa nguro, khode nü pass tharo, khode nü amung thiba pümji la pümro, amübü ronung ashibülung ronung nü chobe. Amübü jünung nü chobe. Dangkhidangnangnung nü chobe. Azikyah kangnung nü chobe. Nyitsarüti khode zikeh adirü kangrünang. Hütsünü Zion Hospital la nurse tinü hütsü tu nyitsaro. Aya ade changnang hiroba sü Sangtamrü, saprü. Tu atsao, ye Sangtamrü changnang mah. Turü Sangtamrü changnang tsü yongkha mahrü. Hütsünü lese khangrüba. Sapaburü Sangtamrü yongkha müyongrü khütoi liro. Nguchi la lirü Sangtamrü yongkha müyongrü. Mütsuba tsurü khütoi liro. Adirü kangnü kehcho la. Khüdupinü kuthsi michah hütsü tsu yong liko Nabal tu dikehcho nünü yuchironung. Abüdongba jingring trang. Abüdongba yocho nying. Abüdongba-nü abinü mütsatacho-i langlang, abinü nü tsü mümüicho-i langlang, hütsütade nü changka beba linungba nyitsarüti hila pümkhangle. Abüdongba Jisu Khrista müchaba ashuza tatsinü Nabal kyonung ko. Amükhyu ko yoba tsang. Hitari nyitsarü te yorü mah. Tu Nabal te tu baba lichorü. Yongkha yong mücha tsu mücha yong. Yuje la mütse thsanyecho thsa müla müshikhang. Nabal te baba mülire, Nabal. Te sakho tue ko Sangtamrü. Hütsüeko ang. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nü keh chücho. Abigail hiba khingkurü ade khingkhunü Nabal te aro thsako nü keh chücho tange ang. Nabal-nü Abüdongba Tsingrangba nü chobecho. Abüdongba ji Tsingrangba jingte nguchi atsa münguchicho Nabal-nü Tsingrangba-nü tro atsa kangsohba abi nü chükhanglang Tsingrangba-nü sü nü nü chünung ko. Zitü, zangtü, khüdupinü class 10 ko class 12 result chüroko top 10 la züdurü adrong chüroko ako ihsa tsurüti sü pass thsakhang ko kümüteo Tsingrangba-nü pass thsasohcho-epü dangkhidangnang Abüdongba khyang anengse jünung müli. Zitü zangtütinü dikehba romang mükhu class 10 la pass thsarüti. Class 12 la pass thsarüti. Yongkha yong, mücha tsu mücha yong, party kherü khütoi liro. Abüdongba-nü zingcha chünung ko. Class 10 la pass thsako ang, 12nü yingya mado. Nünü ade Abüdongba yocho münyi khangla. 12 la tsü zingcha chünung. Nü 12 la pass thsaba yongkha yong, ihsa hita mahrü, koche ko mahrüba, nü yarü mah-o. Khüdunü athalang yingya lire adesü. Post graduate müchisohnung, zingcha chünung. Abüdongba khyang anengse jang. Party, yongkha yong, mücha tsu mücha yongnung müli. Abüdongba-nü trocho-epü, Abüdongba khyang anengse jo, Nabal roh-i ta lire, Nabal roh-i ta thsare. Amükhyu Nabal, amüsitsa Nabal, Abüdongba Tsingrangba-nü zingcha chünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba ako ngutsenung mükapnü. Anyüula Nabal chakehba saying khüdu tsü zi amütsa athotho atsatsa. Müla amüshiba hi mahba zi amütsa athotho atsatsa. Akang la khodesü sadesü I'm sorry. Ako müyo thingba. Ih tu mah, ih chah khu tu, ihnü chocho tu mah, ih yu tu mah. Lango khüdu yo, ya khüdu pinü, ainü long lanü choro-i, thi shachi, zi tsatsarü, hütsünü, khürünü la, nührü thongrü la ang, azi hi, nü pung la, bibürü chire ko, yochwe ko ite. Ihnü hütsünü mükap thingre, ihnü hütsü rüsenung mükapre, zi tsatsaba, thothoba. Khodesü parü te ih mülang ko, ko pekshu mütsachehba, hütsünü amu amu ngure ko. Hütsünü achang müchire ko. Ako ijü müling hütsüta nguchichonü. Aparü mii müthikehsohrüba. Aparü mii amüwa müngusohrüba. Hütsüeko hitari nyitsarü atsa, athingnung atsa, pümdrong atsa, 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 lüpcho, Tsingrangba kyoba la thriba, tange amükhyu Nabal. Ako yoba tsü hütsü mah. Teba mükhi müngusohnung. Hitoi tsü lüpchola te khingba amükhyu Nabal ako yochola ihsa müzehnung nyitsarü la yola. Abüdongba Jisu Khrista jingte abi anyübi müro tashi ihsa linung tsü künyang longphinü ako ngu nohlüm atsa kyo linung mahla. Lüpchola ijü akang müko rase tenü, iyo temper müko rase tenü, parünü longlüm tumülüm lichoba, ijü zi charo, azi tsatsa, ijü mürang chocho khunü, amülung thsanyang sohnung tsü, Nabal kyo likhanglang, Nabal nü tumülüm lichoba David, münyi shida sohnung likhanglang, Nabal chakeba amükhyu, amüsitsa tsü pehjünung, ako Khrista nü jüba lümlong atsa bikho tsehnung. Abinü nguchicho apüm tsü apu jangjang tsü hiri alih te khing, hiri amüdhe, hiri kuthsi apüm tsü Nabal apu jangjang tsü mükha pehchoba. Abi zi tsatsa tenü, abi lümlong mütsa tenü mükha pehchoba. Ijü mütsacho khu kümütio, ih zi tsatsa ih mütsarü tsü ih kukhi apüm, zi tsatsa pung kukhi tsü parünü mükhi müchonung tsüo. Parünü müthinyenung tsüo. Ih mürasehcho, ih mürangchocho, ih nguchi, ih nguchi mütsachonü, nührünü, ih müling, thridong, ako müyonung tsüo, arüh kukhi ko yode, ih nitpüsa asha khesohrüba, ih tsurüsa asha khesohrüba, parü te mii mükhaprüba. Nabal, tekyo. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu nohlüm atsa khyünung. Abüdongba nü tu ihsa khyang chiya atsa cho liro hütsüla tsehnung. Shangrü müyangrü mütsache ih mütsarü tsü to. Ite mükhungyarü süsü müli. Ite arang yu mahkhang lüpcho changdanyarü süsü müli. Itsü mürasehrü tsü. Aya, abi te la kütata yu yonung. Abi te la tohe, tohe ko. Tusü mahpa single out thsanung ko. Nabal roh-i kangnung ko, yudsirüti. Hütsüeko ang, ihsa parünü, ihsa parü rase, yuje la ako ngu, nohlüm atsa kyo. Nabal mütsachonü, Abigail tsa tsa la ta, lümlong atsa, asi tsa, athe tsa mii, süsohnungba, David nü nüko arüh, sapaiti tsimüya, boyacho mürang, ijü mütsachonü, ijü mürangchochonü, ijü nitpürü, tsuzarü apüm, ahung atra apüm, tunüo hila, kümütio. Nabal tsü adikehlang abi hung atra tangchi lile. Ako hila Kaleb hung lanü ako yoba tsü hita du mah mah do. Hütsüeko kümütio Kaleb hung la lirütinü, aiya, tu ihsa hung hita la mütsachonung, ihsa tra hita mütsachonung, Nabal nü ihsa hung apüm itsunung tsü, Nabal nü ihsa yangrü itsunung tsü, Nabal nü hitanung tsüba arüh Kaleb hung apümnü müthingyaba linungnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nohlüm atsa kyo wünung. Khode hiba yu tsü anyüzehlang parü abi süsohnungba thithung yade, khode Bible la khi würünang, bekhyah aichi nü khi kyakya dunü changdare. Khode khi wünungnang Nabal la yangthsarü kyo tsadi arangcheh chehchoba. Adesü David monoti thüre mükünyang tsisohku, David nü wüba arüh kukhi changsohnungba khütang yale, abi la yongkha yong party amüla kyoyacho tsü Abigail nü anyüzehlang roba tu mütsa. Abi mütsi mütsa sohba du ihnü hiba yu yonung. Akonü ngelikhu, nyanyakhu abi yongkha müyong ngete. Mütsi mütsa tsitsa lide, ai, Nabal. Ata David nyitsarü roba hita, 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 hita thsacho. Arüh hita yale, hita yale ko hütsü yuchicho. Atsa mütsa pung, pümdrong mütsa pung, azi tsatsa pung sü, pressure charo abi, müsi abi lasih Bible la, longroh-i kangcho, ako abi, longroh-i adesü coma la zero beko, ako la abi khülucho, hütsüla sobecho. Achangkaka mütsa, hitari nyitsarü, hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba jingte ako ngu nohlüm atsa kyo. Nabal ko yoba tsü parü la iphanung thsa mütsacho thsae. Parü la müiphanung tsü, parü la müchinung tsü, achang müchinung tsü, Nabal-nü lichehko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, Nabal mükyoba, Abigail kyonü linung tsütale ko, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yore. Bible la aning adrong tsichere, ta chünye ta shila, ihnü müyuchicho mahkhang mah, Abigail la adrongnü tsile Abigail nyitsarü atsa, ta Nabal ko sünüsü ihnü la tsi müyuchi, atsi nyinung müke Nabal, abi chiye tsü mütsarü, abi saying kangli tsü mütsarü. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apümnü te khingnü, yuje la akoh ngunung la mütsa kyo, longlümnü, Tsingrangba jingring tonü, Abüdongba-nü khütang tikehchonü kehchah khanglang, ala khakhujejangnü. Nabal changnang tsü apa mah, tange müla müshiba. Nabal changnang tsü apa mah, tange zi tsatsa thotho. Mürangchoba thsacho, hiba atsanü, apu tsü achang müchiba, kuthsi hütsü to yobaba, David-nü ro müpsehcho sü mah, ta yu khüdu, hita müpsehnung, hita changsohnungba, arüh sabaiti rolele, ko hütsü yuchichonü, sobecho, achang müchi, hütsüeko ang, Abüdongba Jisu Khrista chahnü. Amüwanung roba hi. Kamadio, ihsa Sangtamrüti. Ihsa turü chahnü roba amüwanung müliba thsanung. Ta nü bekhyah la, Tsingrangba-nü amükangnü nü nü kehchehcho, ako nü künyang lisohcho. Hiba amüwanung la, nü künyang kashi tacha, tacha khangnü. Hiba amüwanung la, künyangnü Abüdongba khyang anengsecho. Akhiba, lümlong, adikehlang yangchide, license sü mükohba linung mara. Back paper sü adrong jüba linung mara. Parü roh-i ko imüchang English sü müsichoba linung mara. Tange ang. Nü, Tsingrangba-nü tikehchehcho. Sangtamrü, Tsingrangba-nü nü amükangnü, turü chahnü roba amüwanung mahba hütsü pehjüba, nünü mükapchonü, nü khunü langola atsa nguchisohnung eba Tsingrangba-nü nü nü kehchehcho tsü, Tsingrangba yocho nying, abi jingring trang, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngunung la mütsa kyo parünü, amükhyu Nabal, Nabal aning tsü tsaba linung ta, amükhyu, ako mülijücho kyo, mümülijünung tsü, mütangkehjünung tsü, müchokehjünung tsü, müza müki, Abüdongba Jisu Khrista yocho nyi, ihsa künyang linung, hiba Bible la, akhudiba Samuel mükiba mangala, aning Nabal, ako yoba hilanü, ihsanü ade tu nyichoku, lango tusü, amülichinung nyicho khangla ang. Mülichiba Abüdongba jingte yuje la akoh ngu nü chalo hilo rama nü ade khing lüpcho la tsü lile hütsü kyo tsünü nü müchong khüdi Abüdongba jingring tro yuje la akoh ngu tsüsoh nyerama la nü changyang pehba achang müchiba nüse changka so pehba la müzesoh nyechonü Abüdongba-nü hi khunü ihsa te chodare. Ije akang akhikya, akang akhikya lide. Ije süpü khanglang akang yuzi atsa jüsohnung tsü Nabal roh-i Bible lanü ni pehnung mükohba, turoh-i turoh-i thsange hiba akhudiba Samuel mükiba manga hi recho pehnung mükohba roh-i ihsa akang testimony atsanü yobonung, ako Khrista jingte akoh nguwünung mükapnung, ihsa müjangnü yanung.